Pāලි භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමු වන පොත් වහන්සේ මහා වේදල්ල සූත්‍රය. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āyasmā mahākuṭṭhito sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenāyasmā sāriputto tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmatā sāriputtena saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā mahākuṭṭhito āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca. Duppañño duppaññoti āvuso vuccati, kittāvatā nu kho āvuso duppaññoti vuccatīti. Nappajānāti nappajānātīti kho āvuso tasmā duppaññoti vuccati. Kiñca nappajānāti. Idaṃ dukkhanti nappajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti nappajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti nappajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti nappajānāti. Nappajānāti nappajānātīti kho āvuso tasmā duppaññoti vuccati. Sādhāvusoti kho āyasmā mahākuṭṭhito āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchi. Paññavā paññavāti āvuso vuccati, kittāvatā nu kho āvuso paññavāti vuccatīti. Pajānāti pajānātīti kho āvuso tasmā paññavāti vuccati. Kiñca pajānāti. Idaṃ dukkhanti pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti pajānāti. Pajānāti pajānātīti kho āvuso tasmā paññavāti vuccati. Viññāṇaṃ viññāṇanti āvuso vuccati, kittāvatā nu kho āvuso viññāṇanti vuccatīti. Vijānāti vijānātīti kho āvuso tasmā viññāṇanti vuccati. Kiñca vijānāti. Sukhantipi vijānāti, dukkhantipi vijānāti, adukkhamasukhantipi vijānāti. Vijānāti vijānātīti kho āvuso tasmā viññāṇanti vuccatīti. Yā cāvuso paññā, yañca viññāṇaṃ, ime dhammā saṃsaṭṭhā udāhu visaṃsaṭṭhā. Labbhā ca panimesaṃ dhammānaṃ vinibbujjitvā vinubbujjitvā nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Yā cāvuso paññā, yañca viññāṇaṃ, ime dhammā saṃsaṭṭhā, no visaṃsaṭṭhā. Na ca labbhā imesaṃ dhammānaṃ vinibbujitva vinibbujitva nānākaraṇaṃ paññāpetuṃ. Yañcāvuso pajānāti, taṃ vijānāti. Yaṃ vijānāti, taṃ pajānāti. Tasmā ime dhammā saṃsaṭṭhā no visaṃsaṭṭhā. Na ca labbhā imesaṃ dhammānaṃ vinibbujitva vinibbujitva nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Yā cāvuso paññā, yañca viññāṇaṃ, imesaṃ dhammānaṃ saṃsaṭṭhānaṃ no visaṃsaṭṭhānaṃ, kiṃ nānākaraṇanti? Yā cāvuso paññā, yañca viññāṇaṃ, imesaṃ dhammānaṃ saṃsaṭṭhānaṃ no visaṃsaṭṭhānaṃ, paññā bhāvētabbā, viññāṇaṃ pariññeyyaṃ, idaṃ nesaṃ nānākaraṇanti. Vedanā vedanāti āvuso vuccati, kittāvatā nu kho āvuso vedanāti vuccatīti. Vedeti vedetīti kho āvuso tasmā vedanāti vuccati. Kiñca vedeti? Sukhampi vedeti, dukkhampi vedeti, adukkhamasukhampi vedeti. Vedeti vedetīti kho āvuso tasmā vedanāti vuccatīti. Saññā saññāti āvuso vuccati, kittāvatā nu kho āvuso saññāti vuccatīti. Sañjānāti sañjānātīti kho āvuso tasmā saññāti vuccati. Kiñca sañjānāti? Nīlakampi sañjānāti, pītakampi sañjānāti, lohitakampi sañjānāti, odātampi sañjānāti. Sañjānāti sañjānātīti kho āvuso tasmā saññāti vuccati. Yā cāvuso vedanā, yā ca saññā, yañca viññāṇaṃ, ime dhammā saṃsaṭṭhā udāhu visaṃsaṭṭhā. Labbhā ca panimesaṃ dhammānaṃ vinibbujitva vinibbujitva nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Yā cāvuso vedanā, yā ca saññā, yañca viññāṇaṃ, ime dhammā saṃsaṭṭhā no visaṃsaṭṭhā. Na ca labbhā imesaṃ dhammānaṃ vinibbujitva vinibbujitva nānākaraṇaṃ paññāpetuṃ. Yañcāvuso vedeti, taṃ sañjānāti. Yaṃ sañjānāti, taṃ vijānāti. Tasmā ime dhammā saṃsaṭṭhā no visaṃsaṭṭhā. Na ca labbhā imesaṃ dhammānaṃ vinibbujitva vinibbujitva nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Nissaṭṭhena hāvuso pañcahi indriyehi parisuddhena manoviññāṇena kiṃ neyyanti? Nissaṭṭhena hāvuso pañcahi indriyehi parisuddhena manoviññāṇena ananto ākāsoti ākāsānañcāyatanaṃ neyyaṃ. Anantaṃ viññāṇanti viññāṇañcāyatanaṃ neyyaṃ. Natthi kiñcīti ākiñcaññāyatanaṃ neyyanti. Neyyaṃ panāvuso dhammaṃ kena pajānātīti? Neyyaṃ kho āvuso dhammaṃ paññācakkhunā pajānātīti. Paññā panāvuso kimatthiyāti? Paññā kho āvuso abhiññatthā pariññatthā pahānatthāti. Kati panāvuso paccayā sammādiṭṭhiyā uppādāyāti? Dve kho āvuso paccayā sammādiṭṭhiyā uppādāya. Parato ca ghoso yoniso ca manasikāro. Ime kho āvuso dve paccayā sammādiṭṭhiyā uppādāyāti. Katehi panāvuso aṅgehi anuggahitā sammādiṭṭhi cetovimuttiphalā ca hoti, cetovimuttiphalānisaṃsā ca. Paññāvimuttiphalā ca hoti, paññāvimuttiphalānisaṃsā cāti. Pañcahi kho āvuso aṅgehi anuggahitā sammādiṭṭhi cetovimuttiphalā ca hoti, cetovimuttiphalānisaṃsā ca. Paññāvimuttiphalā ca hoti, paññāvimuttiphalānisaṃsā ca. Idhāvuso sammādiṭṭhi sīlānuggahitā ca hoti, sutānuggahitā ca hoti, sākacchānuggahitā ca hoti, samathānuggahitā ca hoti, vipassanānuggahitā ca hoti. Imehi kho āvuso pañcahi aṅgehi samannāgato, imehi kho āvuso pañcahi aṅgehi anuggahitā sammādiṭṭhi vimuttiphalā ca hoti, cetovimuttiphalā ca hoti, cetovimuttiphalānisaṃsā ca. Paññāvimuttiphalā ca hoti, paññāvimuttiphalānisaṃsā cāti. Imehi kho āvuso pañcahi aṅgehi anuggahitā sammādiṭṭhi cetovimuttiphalā ca hoti, cetovimuttiphalānisaṃsā ca. Paññāvimuttiphalā ca hoti, paññāvimuttiphalānisaṃsā cāti. Kati panāvuso bhavāti? Tayo me āvuso bhavā, kāmabhavo, rūpabhavo, arūpabhavoti. Kathaṃ panāvuso āyatiṃ punabbhavābhinibbatī hotīti? Kathaṃ panāvuso āyatiṃ punabbhavābhinibbatī hotīti? Avijjānīvaraṇānaṃ kho āvuso sattānaṃ taṇhāsaṃyojanānaṃ tatra tatrābhinandanā evaṃ āyatiṃ punabbhavābhinibbatī hotīti. Kathaṃ panāvuso āyatiṃ punabbhavābhinibbatī na hotīti? Avijjāvirāgā kho āvuso vijjuppādā taṇhānirodhā evaṃ āyatiṃ punabbhavābhinibbatī na hotīti. Katamaṃ panāvuso paṭhamaṃ jhānanti? Idhāvuso bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Idaṃ vuccatāvuso paṭhamaṃ jhānanti. Paṭhamaṃ panāvuso jhānaṃ kataṅgikanti? Paṭhamaṃ kho āvuso jhānaṃ pañcaṅgikaṃ. Idhāvuso paṭhamaṃ jhānaṃ samāpannassa bhikkhuno vitakko ca vattati vicāro ca pīti ca sukhaṃ ca cittekaggata ca. Paṭhamaṃ kho āvuso jhānaṃ evaṃ pañcaṅgikanti. Paṭhamaṃ kho āvuso jhānaṃ evaṃ pañcaṅgikanti. Paṭhamaṃ panāvuso jhānaṃ kataṅgavippahīnaṃ kataṅgasamannāgatanti? Paṭhamaṃ kho āvuso jhānaṃ pañcaṅgavippahīnaṃ pañcaṅgasamannāgataṃ. Idhāvuso paṭhamaṃ jhānaṃ samāpannassa bhikkhuno kāmacchando pahīno hoti, vyāpādo pahīno hoti, thīnamiddhaṃ pahīnaṃ hoti, uddhaccakukkuccaṃ pahīnaṃ hoti, vicikicchā pahīnā hoti, vitakko ca vattati vicāro ca pīti ca sukhaṃ ca cittekaggata ca. Paṭhamaṃ kho āvuso jhānaṃ evaṃ pañcaṅgavippahīnaṃ pañcaṅgasamannāgatanti. Pañcimāni āvuso indriyāणि nānāvisayāni nānāgocarāni, na aññamaññassa gocaravisayaṃ paccanubhunti. Seyyathīdaṃ, cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ. Imesaṃ kho āvuso pañcannaṃ indriyānaṃ nānāvisayānaṃ nānāgocarānaṃ na aññamaññassa gocaravisayaṃ paccanubhuntānaṃ kiṃ paṭisaraṇaṃ? Ko ca nesaṃ gocaravisayaṃ paccanubhūtīti. Pañcimāni āvuso indriyāणि nānāvisayāni nānāgocarāni, na aññamaññassa gocaravisayaṃ paccanubhunti. Seyyathīdaṃ, cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ. Imesaṃ kho āvuso pañcannaṃ indriyānaṃ nānāvisayānaṃ nānāgocarānaṃ na aññamaññassa gocaravisayaṃ paccanubhuntānaṃ mano paṭisaraṇaṃ. Mano ca nesaṃ gocaravisayaṃ paccanubhūtīti. Pañcimāni āvuso indriyāणि seyyathīdaṃ, cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ. Imāni kho āvuso pañcindriyāणि kiṃ paṭicca tiṭṭhantīti. Imāni kho āvuso pañcindriyāणि kiṃ paṭicca tiṭṭhantīti. Pañcimāni āvuso indriyāणि seyyathīdaṃ, cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ. Imāni kho āvuso pañcindriyāणि āyuṃ paṭicca tiṭṭhantīti. Āyu panāvuso kiṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Āyu usmaṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Usmā panāvuso kiṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Usmā āyuṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Idāneva kho mayaṃ āvuso āyasmato Sāriputtassa bhāsitassa evaṃ ājānāma. Āyu usmaṃ paṭicca tiṭṭhanti. Āyu usmaṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Idāneva kho mayaṃ āvuso āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ evaṃ ājānāma. Usmā āyuṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Yathākathaṃ panāvuso imassa bhāsitassa attho daṭṭhabboti. Tena hāvuso upamaṃ te karissāmi. Upamāyapi kacce viññū purisā bhāsitassa atthaṃ ājānanti. Seyyathāpi āvuso telappadiīpassa jhāyato acchiṃ paṭicca ābhā paññāyati, ābhaṃ paṭicca acchi paññāyati. Evameva kho āvuso āyu usmaṃ paṭicca tiṭṭhati, usmā ca āyuṃ paṭicca tiṭṭhatīti. Teva nu kho āvuso āyusaṅkhārā, teva vedanīyā dhammā. Teva nu kho āvuso āyusaṅkhārā, teva vedanīyā dhammā. Udāhu aññe āyusaṅkhārā, aññe vedanīyā dhammāti. Na kho āvuso teva āyusaṅkhārā, teva vedanīyā dhammā. Teva kho āvuso āyusaṅkhārā abhaviṃsu, teva vedanīyā dhammā. Nayidaṃ saññāvedayitanirodhaṃ samāpannassa bhikkhuno vuṭṭhānaṃ paññāyetha. Na kho āvuso teva āyusaṅkhārā, teva vedanīyā dhammā. Teva kho āvuso āyusaṅkhārā abhaviṃsu, teva vedanīyā dhammā. Nayidaṃ saññāvedayitanirodhaṃ samāpannassa bhikkhuno vuṭṭhānaṃ paññāyetha. Yasmā ca kho āvuso Aññe āyusaṅkhārā, aññe vedanīyā dhammā, tasmā saññā vedayita nirodhaṃ samāpannassa bhikkhuno vuṭṭhānaṃ paññāyatīti. Yadā nu kho āvuso imaṃ kāyaṃ kati dhammā jahanti, athāyaṃ kāyo ujjhito avakkhiṭṭho seti yathā kaṭṭhaṃ acetananti. Yadā kho āvuso imaṃ kāyaṃ tayo dhammā jahanti, āyu usumā ca viññāṇaṃ, athāyaṃ kāyo ujjhito avakkhiṭṭho seti yathā kaṭṭhaṃ acetananti. Yāyaṃ āvuso mato kālakato, yo cāyaṃ āvuso, yo cāyaṃ bhikkhu saññā vedayita nirodhaṃ samāpanno, imesaṃ kiṃ nānākaraṇanti. Yāyaṃ āvuso mato kālakato, yo cāyaṃ bhikkhu saññā vedayita nirodhaṃ samāpanno, imesaṃ kiṃ nānākaraṇanti. Yāyaṃ āvuso mato kālakato, tassa kāyasaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, vacīsaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, cittasaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, āyu parikkhīṇo, usumā vūpasantā, indriyāṇi viparibhinnāni, yo cāyaṃ bhikkhu saññā vedayita nirodhaṃ samāpanno, tassapi kāyasaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, vacīsaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, cittasaṅkhārā niruddhā paṭipphassaddhā, āyu aparikhīṇo, usumā avūpasantā, indriyāṇi vippasannāni, yāyaṃ āvuso mato kālakato, yo cāyaṃ bhikkhu saññā vedayita nirodhaṃ samāpanno, idaṃ nesaṃ nānākaraṇanti. Kati panāvuso paccayā adukkhamasukhāya cetovimuttiyā samāpattiyāti. Cattāro kho āvuso paccayā adukkhamasukhāya cetovimuttiyā samāpattiyā. Idhāvuso bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ime kho āvuso cattāro paccayā adukkhamasukhāya cetovimuttiyā samāpattiyāti. Kati panāvuso paccayā animittāya cetovimuttiyā samāpattiyāti. Dve kho āvuso paccayā animittāya cetovimuttiyā samāpattiyā. Sabbanimittaṃ ayoniso amanasikāro, animittā ca dhātuyā manasikāro. Dve kho āvuso paccayā animittā cetovimuttiyā samāpattiyā. Sabbanimittañca amanasikāro, animittā ca dhātuyā manasikāro. Ime kho āvuso dve paccayā animittā cetovimuttiyā samāpattiyāti. Kati panāvuso paccayā animittā cetovimuttiyā ṭhitiyāti. Tayo kho āvuso paccayā animittā cetovimuttiyā ṭhitiyā. Sabbanimittañca amanasikāro, animittā ca dhātuyā manasikāro, pubbeva abhisaṅkhāro. Ime kho āvuso tayo paccayā animittā cetovimuttiyā ṭhitiyāti. Kati panāvuso paccayā animittā cetovimuttiyā vuṭṭhānāyāti. Dve kho āvuso paccayā animittā cetovimuttiyā vuṭṭhānāya. Sabbanimittañca manasikāro, animittā ca dhātuyā amanasikāro. Ime kho āvuso dve paccayā animittā cetovimuttiyā vuṭṭhānāyāti. Yā cāyaṃ āvuso appamāṇā cetovimutti, yā ca ākiñcaññā cetovimutti, yā ca suññatā cetovimutti, yā ca animittā cetovimutti. Ime dhammā nānattā ceva nānābyañjanā ca, udāhu ekattā byañjanameva nānanti. Yā cāyaṃ āvuso appamāṇā cetovimutti, yā ca ākiñcaññā cetovimutti, yā ca suññatā cetovimutti, yā ca animittā cetovimutti. Atthi kho āvuso pariyāyo, yaṃ pariyāyaṃ āgamma ime dhammā nānattā ceva nānābyañjanā ca. Atthi ca kho āvuso pariyāyo, yaṃ pariyāyaṃ āgamma ime dhammā ekattā byañjanameva nānaṃ. Katamo cāvuso pariyāyo, yaṃ pariyāyaṃ āgamma ime dhammā nānattā ceva nānābyañjanā ca? Idhāvuso bhikkhu mettāsahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthiṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettāsahagatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. Karuṇāsahagatena cetasā, muditāsahagatena cetasā, upekkhāsahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthiṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ upekkhāsahagatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. Ayaṃ vuccatāvuso appamāṇā cetovimutti. Idhāvuso bhikkhu sabbaso viññāṇañcāyatanaṃ samatikkamma natthi kiñcīti ākiñcaññāyatanaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatāvuso ākiñcaññā cetovimutti. Katamā cāvuso suññatā cetovimutti? Katamā cāvuso suññatā cetovimutti? Idhāvuso bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Suññamidaṃ attena vā attaniyena vāti. Ayaṃ vuccatāvuso suññatā cetovimutti. Katamā cāvuso animittā cetovimutti? Idhāvuso bhikkhu